Ankofosa kukonzela ni Chiselo Mbambata Magiza chitikela Chiselo pa 23 December 2016 Chiselo chimene chipasa kala katundu osiana Unga mafoni a latest Wakala ni WhatsApp, Facebook kama so Twitter Uzakala soselo ya maflash MP3 mabati na mitundu osiana Mweleka ni machaja nisi Taka sosiana za mafoni Atikula mweli soto bazakala selo ya mafilimu Otanda uzilidadakila Ipo mlendo wa mkulu pa selo imenei Nisimpamani Akila Entertainment Kamkuta Mwensambo tanofu Ipo selo imenei Izamba tenikolo kwa mama wa Ipo matikula imenei Kutakala Chichewa mkulu Salima Yose Amena mazobu saga niza nyimbo Tebi mwenedela Yemwe ali mwana wao wa Ankofosa Music Center Kumaso ino akabezika kumweko Chosangala chawa mbili nchakuti Makastoma la 20 oyambirika kukula katundu Azala ndila mabatile aulele Antunose uzungulila mwensamba chanofu Monga jipelela Namba Chia Benga Tawe Chibotela Diena Nose Chatieni pa mwensamba chanofu Tikakumane ndi Ankofosa Music Center Tomaso Superman Akila Entertainment Umami ni niña, ñeñeñe, encima da cama, ñeñeñe, toda la pelada, ñeñeñe, avance uke, ñeñeñe, ñeñeñe, ñeñeñe. Geo, we not take shots here. We not take shots, we not think about. But I have got ugly man and them apart with the way. Ai pulo limane na kutiki pulo mutuji sijokela mnyumba mwako. Elusini na bwele njizambiri ntabwele ndi. MJ Media Center. MJ Media Center. Imene itsupano ndi center ya tsupano munzinda. Wali longwe. Yomwe Akila Entertainment. Azikatasala lapo. Kuti tsokopi. Ndi mafilimu au latest. Mandelina nililonse. Mavenja musavutike ndikufusa yawo. Kuti MJ ilipati. Akila ilipati. Talo wali musika walilonga mkati. Pomwe pali Ali Music Center. Kungo yangana bangono. Kungo chaukila mbalinai. Muiwona MJ Media Center. Pakwamba Akila Entertainment. MJ imapezeka nsoni mafilimu. Osiana. Onzamili mkwafuna akuntima kwanu. Kutelu wiki ya mawa musaka futiketi kwafusa yawo. Kuti filimu ya Akila ili kuti. Tangolo waninkati masika. Pa MJ Media Center. Pa kwao peni. Pa Akila Entertainment. Malambala ndi 083-76-164. Kabina 083-76-164. Komanso nambala ya Akila 089-184-222. MJ Media Center. MJ Media Center. Waduko. We not take shots, we not think about. But I have got ugly man and them apart with the we not take shots, we not think about. But I have got ugly man and them apart. We not take shots. Sunday, looking at the thermometer, very lovely 18 degrees. We got a classic tune coming up, so crack a couple of eggs and put the toast on. Sunshine opens up my day. A cool breeze blows along my way.
Sweetheart. Mpana panogona. Wadzuka. Dzawanya dad. Ndadzuka kaiwe sweetie. Ndikupeza kuyendera. Siyonja. Undipeza pansipo. Ujambo la yani sweetie? Uyu ndine, uyu ndinu, uyu nde mangaziratu. Zili bwino kwambiri ujambo la bwino. Bwanji ujambuleso zina koma pakadali pano pamalizeka breakfast yako iyi. Okay, yabwino. Hey, Flumira, tidzipita. Yeah, maganizo ako akhale za skulu tu sweetie. Nditero. Ulimbikire tu amva. Always a dad. Yeah, udziwe fo yani. Chani. Ndiwe mwana wa munthu otchuka. Pita, tionana. Chabwino sweetheart. Ugone bwino. Mugone sabona daddy. Bob always awful red. Nkubwa kwandi chimwemwe changa. Ndakusowa.
Mungu yangu tolanga mwanayo. Okay, fast. Tabilo kangene mwanayo. Changu za chamba hivi. Kona basi. Awa lero. Kona mamwepo. Sogo. Shut up. Wangu esi lakina wili kose. Ndeku nyenya. Sada ndaula. Ukalabu na bwino. Basi. Ngini zanga zili uli. Take it easy. Teka baka mapo. Pajina jiri yose jime muganiza kwa ini magaizi. Sizo kiza ni mwanayo. Shut up. Shut the fuck up. Kulibe bantu. Ili kuli kwa ngini. Chiri kuti chani? Usandi shoshe. Sindi uzuzi mene mugambazo. Kukeni ali kutiko. Chani kukeni mugambazi chani kodi. Ndifuna mwene mako ndione seti ndiziwe. Sindi kusama laso baile. Sindi uzuzi mene mugambazo ka. Tikambirane kambirane. Palibe zoti tikambirane hapa. No. Hey! Tandivetsereni. Ndifaka chipolopolo. Kwa mwana wako nkaziyo. Ngati sunduzo kumene kuli kukeni. Chonde. Musatero. Taonani. Tangu ndivetsereni. Muni nyumba yola kwika. Solid ni nyumba yolondola. 23 Kingsbury Brew. Oh. Indi 23 Kingsbury Green. Indi 23 Kingsbury Green osati blue. Onani. Ndifana kuzana tintikambirani apa mwachita mistake. Indi 23 Kingsbury Green osati blue. Pira nimukone kwa chikwangwani bata pira nimukone. Ndinakuzani Ndi 23 Kingsbury Green. Chonde mwana wangayo. Nde muzingo pira. Sinena kena kali kusukwa muntu. Mwaru unozoti subira polisi. Ayi samani sizokuza polisi so izai. Koma ndizaukabe. Koma mungama panopa. Sinena chila nyiri chose. Waukabe wandona nkopene. Musabangi zimezi chonde. Musabange. Pepa kwambiri. Nsi azibira. Musiye mwana ese. Zajamba musiye mwana azibira. Ndimo padina huyo. Ulibona mwana? It's okay. It's all right. Sana kuborege? Hai. Unazona? Ligira itimbe phone ku police sio okay? Dad. Police akula ndani? Adadi. Adadi tsakani. Adadi. Oh God. Yeah. Bola zikeza pindu. Ray, pali mavuto ena ake kuno ku London. Toma li mavuto. Jani.
chikuchitika nchani kodi? Mwananga ali kutiko? Anakugagada kwambiri mutumo. Unakomoka kwa 10 hours. Uli ndi mwayi kuti uli ndi moyo. Mwananga ali kuti? Ali malotetezeka usadandaula. Tine detective Sandra Mshumba. Ndikufunsa kuti mwana ali kuti? Akusangalala. Malo abwino aboma. Ndifuna mwana wanga pakadali pano. Tintima ndasulumikizana naye. Chifukwa chani? Chifukwa tikumanga ifo cha mada. Anyamata angapo pa nyumba yako. Mukamba zindezi chani? Anyamata amene jana necho nyumba yanga kufuna kundipha ine ndi mwana wanga ine. Mr. Tom chichewa chanu chikamveka bwino. Kukhotho osati pamaso pa ine iyayi. Kucholdo kwa nyumba sizingatheka anthu atatu ose kufa mvete. Kunali kudzitetezera okay? Nalibe kuchitira mwina. Tenti zona. Hey Kelly. Wawa. Ndakunyada kuona. Dzina langa ndine Stella. Ujambula yani? Ndima konda anthu ojambula bwanji? Nthawi konda sanekesi yako bwanji? Ili ngati yanga imeenda ivalayi. Inali mphatso ya mayi yanga. Ise inali amayi yanga. Anandipatsa nthawi imene amamwalira. Osadandaula sweetie. Ndiotetezeka panopa. Zimene zinachitika zija kunyumba kwathu. Akuwada atati. Koma amanditetezera ineyo. Ndi ntchito yawo. Yotetezera mwana wawo. Ndikudziwa. Ntali kutiko. Ali kuchipatala sweetie. Tifuna kuti angokhale bwino. Ndesi ndikumana nawo. Is one that we prepared earlier. How that? Found in oceans and seas around the world. Humpback. Even tell him you were pregnant. No, I mean. Nkani yodzidzimutsa mama uno. Munthu ina dzina lake Clayton Tom. Waitenga ifa mdzanja lake. Pombe andikupheratu anthu atatu. Kotero pakadali pano. Adakali mchipatala kudikira kuti anyongedwe mlandu. Pakadali pano chithozo chake ndi chimene muchionacho. Ndi munthu amene wapha anthu atatu. Kumene kuliso kunyumba kwake. Shit. Ndiuzeni. Kodi lili ndi vuto? Kwa basi lilipo. Tsoka limeneli. Ndakumana ndatsikana koma aukape. Iweru ntchito yako inkalongosoka kale. Galo amene amandiona ngati ndine kape. Osadziwa ndikundziwa mbuye wake. Ndifo ndabwera kwa inuyo. Ndikukutsimikizira. Kugwisira ntchito mifuti sinjira yabwino kwambiri. Mukudziwa kale mogwisira ntchito mifuti. Kutenga ndalama zanga. Ndikuyipitisa business yanga pena. Ndatha kuona. Ine sindifuna manyaka. Tafotokoza nizomveka. Kubala kundikudziwa ali neyo. Atsikana omwe atoma ndinuyo. Mwina mwake onena zona. Paliso zina ngati. Leo kuti ntani. Ndalama zanga zili kuti. Ukalimbane ndi ineyo. Mr. Nkango. Ndangulandira uthenga ukumudisa kwambiri umene ndikuona pa news pompano ku UK.
tazoneni noka nkani yodzidzimutsa mama uno munthu ina dzina lake Clayton Tom waitenga ifa mdzanja lake pombe ndikupheratu anthu atatu kotero pakadali pano adakali mchipatala kudikira kuti anyongedwe mlandu. Ndi ndani amene? Silishilava malo ntikafika ndimahira ugashira muru wako ngaranyani yasukuna wapagera wapagiva nisho Diva community now just a bringing more than here Wapa nira cause I'm beauty body hear me cause I'm best Wafiga wajaila mpaka mama ndirengela Silera ngari yeti Mafana mutilele gala Vyanga ndimabima Ndei moyo suko yamba Don't chill like a bitch like your other girls Era wanga best friend cause leo shiyandama Inayo ndari tryna to my feeling gari rika Rejest naye wango wela ndiyo pura You was such a only drunk Kona yiwe wuri yebi Sirais ngakupure Ugadisa na ifeyo Ukubela bangi tracking gari chota magugowo Tekeshes ngakupure Ugaona tuwelela Winner get shot, winner think about but I have got ukulipana ni mapad Wisa winner get shot, winner think about but I have Leo ndeni mwabanga magwajabi. Come on. Ni gamene. Ina yako red. Chako lithore dhiri longo thoga hii. Fucking wish. Hot is. Yes, upon morning after the babies. Hello. Something kango. Ine ndine 7. Timafana ndikuimbira ni soniro. Madinka mateka kuno. Pali dinkamu. Yajani imeneyo. Clayton Thomas. Ntenkani tukuyona pa TV icha. Waphanya maranga atatu. Amene ndinatuma pa dinkamu. 7. Something kango. Makunditso amene magwirira ntchito. Deal. Koma chinthu chimodzi. Ali ndi mwana. Ndifoni yanu kuchokera kwa lawyer. Hello. Sukala bwanje. Oza chamba ndito.
pano pandigagada kwambiri komanso kupeza kuti akunimanga kukhala unyolo chonche kuchipatala kuno. Kumarunda ona anthu ataphedwa kunyumba kwako. Ndinalibe kuchitira mwina. Okay, ndikukwera ndege apapa. Trawas ndikantafika. Ungodekha. China chiyonse ndilongosola ungodekhe ukhale komweko basi zonse zikhala bwinobwino. 2 hours yatalika kwambiri. Nanga mwana wanga. Tiyesesa mbali yanga. Utenge nambala yangayo. Anesi, tandipaseni pati ndilembe nambala. Okay, ndidikirira. Changu koma. Yeah. Aendetse ndani. Sitidziwa. Ndifuneka nditenge mwana wanga. Zomwe kwambiri. Officer kuno wamwalira waduwa kuno wamenyedwa. Hey! Osasunta! Uimepo mwepo manjango mutu jangu. Osasunta! Jalila kuti kona basi! Zosateka zimenezo. Stera. Tikufuna tsikana kuti tetezere mlandu. Bwanji watha pano pakuchipatala. Afufuza mwanawe angati okhala abwera konkona ameneyo. Tikukhulupirira sana kusintha maganizo. Aya siyonjo. Munasona. Ngonitsikana ndi wabwino. Mwene chingetha kungokhala chovuta akutengeredwa ndi munthu wina wake malola kwikaso. Komabe tukuyenda tidzipita panopa. Okay. Carly, we need to go on some travels. Can you get yourself? Hey, bwanji kuti madala. Yeah, ine ndine Inspector Chief Sakala. Sinaonera bwino IT. Kulintsikana kuno kazaka 8 ndi mwana wanga ali kutiko. Noko ndikuvuma. Lankhula tira. Kwa upstairs ndi Stella. Floor yanji. 5.
chuzi kaisa mbakuti. Iya, ndine detective Sakala ndikufuna kutetezera mwana ati bambo akathawa kuchipatala. Sikumene mukulera kumuyesera kona ye ukoko mupita chaku chi state ukoko. Nyamata. Ndikuthandize bwanji. Ndine detective Sakala ndikufunafuna information yokhuzana ndi mwana amene wabwera kuno. Nditaonako ID yanu sa. Yeah, sure. Unomwana nazo? Chuzi kae? Yeah. Mudziwa ni ntchito yathuyi. Mudziwa yani ndingo andiwangofusa kwa molina basi. Za chamba zimenezo. Za chamba choka bayi hapa. Thomas, suku ndidziwa kuti ndine ndani, koma kudziwa chimene ndabwerera, ndipo ndikudziwa ma mistake ako onse akale. Ndipo a 7 andipasa mila komane yokwanira kuti ndikakuyike mu jeneza, kufuna kukuthetha pa zimene unapanga. Jangu ya jamba jantundu wanje. Ende tapampano. Jani. Chego. Yo chabudo. Uli mavurale. Zone kanga ndi yoncho. Ndiyano kumalo kwanje kumene kufuna ndikupititseko. Kuli kwose kwatetezeka. Wamereka kuti. Lasha. Mbali yake iti. Mbali na iliyonse. Nakona za wrestling edi. Jani. Umamenyanga ndi Michael Tyson iwe. Ndimaonera kwambiri za wrestling.
unamenyana ndi chali ine ndilose lingi ndekhetekhete kama ngofanana koma ndikhulupirira ndiwe wemwe kuti ndikutsitse pati kaya madzi kaya nkuti kotetezekako. nkhani yolakwika Grey uli kutiko? Tangofika umene tuchokera ku airport panopa. Tomu wathawa ku ndende. Chani sakudziwa kuti ali kutiko. Temwana wake Keli ali malo otetezeka kwambiri. Kuti ku Davidville ngoma malo onde sakudziwikayi. Sachamba zimenezi. Khandi tuka baba ndi opsa kwambiri ndikuzeni. Okay, tingafufuza malo kadalo kumene akupezekera. Mwina dzina lake lomaliza ndi building zingathe kutipatsa kuti ali malo ake ati eni exactly. Koi mwadzioka umandisokoneza mutu nthawi zonse. Halo, imeneyo ndi polisi. Ndiye ndikufuna kuti ukhale udekha kumeneko. Usasinthe pa chimene nditakuuze, usakhale ngati walandira chiopsa chilichonse. Nzakoyo ndi opsa kwambiri. Ndiye taziseka. Chani? Tamba kusekerera kuti nzako asadziwe chimene chikuchitika. Yeah. Yeah. Okay. Ndiye uli kutiko. Ndilemu 1-2. Koma ndikukuona tikudusa pa parking station. Bwanji koma ukapanga zachamba ndikupezesana 90 seconds. Ndimanga ujeni ndimadakhawa ndimafuna ndikumane ndi nzanga yonake pa filling station apo papo. China yese ili bwinobwino? Yeah, zili bwinobwino silimushe tayale. Ya bueno. Ndibwera pompano. Uli kutiko iwe.
anyamata Tony Grandi mukandipela ameneyo mungani bego phone ndimbire phone ndifuna ndikisenchiro phone sajamba suzo ndio $10,000 ndikuzeni koma simaganizo abwino amene mupanga wanyamata ndineyo uli kuti kokodiwe wina akakunditsatira afuna kundipha uli kuti kono uli ndi GPS yeah okay ndili pa chikepi pa Victoria Kepi chitsika isanathe 4 minutes 7 minutes kuti mukafika kumalo amenewo 4 minutes ndikudala iweyo mbale zikomo za jamba Come on, Gray. Come on, move! 4 minutes to move! Jamba. Jesus, nduzo uri wakuombera. Andikhala bwino. Chentana amene ucha. Warumizidwa nda 7. Shit. Keli ndali kuti. Autetezedwa ndi apolisi. Ukudziwa kupsa kwake umeneko. Address yake ndi imeneyi. Ntikangana kwa upstairs. Okay. Kelly. Osadandala malo ano ndabwino amene zikhala kaeti.
Ntindi manta ine. Chani? Ntindi manta. Oh. Hey. Sofuninga kuchita mantha. Ndili pano ndipo sindilola china chilichonse chikuchitikirayi. Okay? Adadali kuti chilichonse chikhala bwinobwino. Chimene chikufunikira nchokuti ungodekha basi. Ukoneka kuti watopa ndiye ufunika ndikukonzere usambe bwinobwino kaya tete. Yeah, take it. Go upstairs. Tindi location ya Stella. Ndikuti kumeneko. Holly's Old Farm. TNA 2JR. Ndeyake. Tom, tifunika tiutuse muchipinyo imenechi. Tifuna utuze kumene uli ndipo imene utaendera pa 20 minutes. Ifeso nthawi imene tigwisa ntchito panga trace pana tikudziwa kumene ali. Ungokhala malo otetezeka kuti isaoneke china chake. Pafunika chipatala pamenepo. Tipange bwanji pamenepo. Sindiudziwa. Pafunika tupitise malo otetezeka koma. Ayi kwa mwana wanga. Ayi koma kuti zoayi ndanena kuti ayi. Kwakeliko tipitabe. Tikufunika tipita ukantenga pompano. Munthu ukudontha pamene pomwalira pamenepo. Sachamba. Chimene chiti chipolopolo kudziwanso kale. Udzonso chitetezo cha mwana wako ndi ntchito yanga. Ukuona ngati chifukwa chani imene ndabwera kuno. Pangofunika uchita kaya bwinobwino. A 7 ndi ntchito yako tithana nazo bwinobwino ndipo ukukhala bwinobwino basi. Mlandu wako ufufutidwa. Unimvetsetsa? Yeah. Fika nsa. Ndi nkhani yabwino rapa. Munthu amene limankayikira khangati ndisi ameneyo. Chani? Arumiza samu zinkango uri kumeneko. Mukamba dziyani kodi? Nda 7 iru. Maofesa amene mwakukhulupirira ndi anthu achapa kwambiri. Ndi mitembo itatu imene ikusungidwa apapa. Uwu ndi mulandu wa ineyo. Chabwino. Mapepala amene akuchokera kwa anthu apatopu. Madiplomatiki pa ntchito ngati yomweyi. Izi ndi za bullshit. Wala ndakupasa chipepala choshumba. Alibe mulandu amene ucha. Zachamba. A 7. Ingathe kungonena kuti ndakhumudwa kwambiri. Akhala afa musadandaule ndi zimenezo zabwera kuno amene. Nanga ntsika nayo. Analata atengedwa kale kumalo otetezeka mmene anamfika iyeyo. Kutiko. Tanena kutiko. Ndidakafufuza. Bola utero. Tidikirira kwa 7 minutes. Wasadandaula te. Siluzonga tisana lipange trace mana hula amene ucha. Florante. Chiraro.
malo abwino. Osandembesa mtima ndi manyaka wanangopangira kuti ubisale. Uli kutiko? Malo otetezeka ndi Tom. Good. Nthawi uli kutiko? Tikuyenda pa location ndi agent uja pamene ndolankhula pano. Good. Ungone sisati Tom ali bwinobwino? Tikhala ndi nkhani yabwino isati 1 hour. Paintelo pakuti chani munthu amene amatisalira uja? Tinamutsatira pa makamera a CCTV. Ndi ndani? Akuti ndi Bishop Samuzi Nkango. Ndikachisosoka chapechape koyipa kwambiri. Ali ndi 26 murders m'manja mwake. Ndipo pa zaka 10 zapitazo kali kugwiritsidwa ntchito pa black market. Ndi chigawenga chopsa kwambiri chimene chimangotumidwa kuti chiphe. Tikuimbira pasana 1 hour. Tilumikizana. Tikukilina kilinero. Subject's name is Carly Parker and is located at Old Oak Farm, TN8 2JR. She must be brought back safely to the embassy. Ndandziwa rine Samuzi Nkango. Tonse tikudziwa kuti ntchito yake amene uchayo ndiyoti akufuna akupheweyo. Ali ndi mbiri zambiri zoyipa. Amafufuza munthu mwa ukadaulo. Amapanga malonda amfuti North Korea yonse ikundziwa. Kungokhala ndi ndalama ungathe kumtuma kuti akuphere wina aliyense. Amapha mosanyengerera. Tata ukape. Nkhani yayikulu ndi munthu amene akuntuma iyeyo. Nde mutuka. Koma kuti umfikire mpovuta. Iye watipeza bwanji? Tikubayika yase. Ai, chani! Uli kutiko? Iwe uli apo we Thomas. Kupezako bwanji? Ndikhala ndi moyo. Ndikhala bwino pokhapokha ndimpeze mwananga Kelly. Zikatha zonsezi. Tonsefe. Uli ndi mfuti pamenepo? Sivuto lako limeneli. Ine sindikuzona munjira imeneyo ayi. Sukuyenera kuganiza yonjo. Ali kumene kuifua chene si yonjo? Hayi, ndikedi amene akukongesera upangizi meze. Osatiwe. Osati Kelly, zinakonzedwa ine. Bwezi pano panditafa kalekale. Udziwa nthawi zambiri ndimazama ndiye ndimafatsa kwambiri. Sindimathanso kuzizindikira ndekha. Koma ndimaganiza kuti iyeyo ndi amene amandizindikiritsa ine kuti ndine ndani. Ndiyeno Kelly mwana wanga ndi amene angandikumbutse kuti iye ndi ndani ngati sindimpulumutsa. Ndeno ntani.
tisunthe. Tiyeko. Ego! Mwana wa hula mini bunch. Gray, mifudini bati. Kubediko. Ndiwe maremu basi. Wakonzeka? Timafuna sizifisa iweyo. Ndimakhawa konzeka nthawi zonse. Hello Thomas. Wana kurutana nazo. Ndikudziwa china yonse yayoyo. Ndikati ndikulowere dipi. Ndisaukumbuse imfa ya mkazi wako. Zachamba! Udziwa chani Thomas? Tisachita kukamba za lero lili, okay? Udziwa? Kukupha neni kupha ndithu. Ndiye kudziwa wina amene ndapanga traki ndafufuza kale. Kooneka bwino. Ngati duwa. Kapa chifuwa pako. Kosekelera ngati amayi ako. Kapa mtima pako. Udziwa? Amene andalemba ntchito ina ali ku Cuba. Iso udabwe kuti chinkhalamba imeyo yedziwa bwanji. Mwana wako dzina lisikeli? Ngati ndakudziwa kumene uli kuno iweyo, chinkhalamba chimenecho chikakhala chikulera mwana wako kumeneko. Danger. Aliyense okhudza mwana wanga ndi mtembo. Khala kufika pompana 7. Akalera mwana wako mosavuta wamvete. Akantenganso ngati mwana wake. Ndezikhala bwanji. Monga ndanena kale, zachamba! Amani yani kodi? Tom! Nilipo!
kundinyamula Aiso pita. ndikutetezera Aiso. upeza bwanyi nzanga ukundimva koma kama tandira nkhule Grey apa ulibe cholankhula kodi ndikoyamba apa kundiopseza pa zimenezi Pita ukapulumutse mwana wako kaye. ndipita nawe kuchipatala kaye Ayi. Ndikhala bwinobwino. Grey akaka ndikoyamba iwe kuomberedwa ako aferi Grey tandiyang'ane kuno tandiyang'ane Grey ukankhe pressure yako maganizo ako ndiyang'ane Grey no Grey kale ndine Grey Beba nzanga Hello? Stella ndau. Yeah? Zina wanga ndine Abigail Meleka. Sindifuna kuti ndive kuja koma ndifuna ndimvetsere bwinobwino. Ndigwira ntchito ndi embassy komanso V police force. Ine ndamene ndikutenga mlandu umenewo. Chani? Ungatha kwapanga confirm maso videos yako koma ndikutumiza munthu kumene koko location yako pompano kuti akutetezere iwe ndi mwanayo. Hawenera kubwera kunanenera kukhapa mbagenawo ndi zovuta kwa muziwa. Bambo ake Akeli ni munthu wabwino kwambiri. Ndichifeke tikuwathandizaso. ndipatse futi yakoyo pang'ono tiye kuyendetsa Pepa chifukwa cha imfa ya nzako. za chamba ine ayi Mesa ufuna undipha kodi? oya Ngarura lero ngondipha pompano ka. ndaichotsa imfa pa iwe fwe ndifuna undipangire kanthu kena kake Monga yani kodi? Kwa zaka zonse zimene ndakhala ndikugwira ntchito imeneyi. Ndikudabwa ndiwe wekha chance yoti ndikuphe kundikanika bwana. Kukwima jana. Akummaliza ni mwini wake 7.
zimisa magetsi. Ndipatse makiyi. Tuluka. Pompano. Manja mutu mwako, zala zimatani. Usapange cha chamba chichose. Suntha. Ndioneka bwinori. Ndiwa ntengo wabarali. Mukapezeka umene kupompano. Mudzi wanza kukhala ngati kuti dziko lino ndilodzaza ndi zoseketsa. Mundalama muli mphamvu. Ndikufufuza chinthu chimene sindimayenera kuchipeza. Ndine munthu ofunikira pa china chilichonse chondizungulira. Koma ndikunenetsa pa mwana wanga uyo. Ndionetsetsa kuti bambo ake pasakhale kanthu koma chikumbutso chabe. Ndifuna umuimbira amene akulemba ntchitoyo. Umuwuze kuti mission yatha ndafa. Ndipo umuwuze kuti watenga mwana wangayo. Ndipo upange kuti ukumane naye konkuno. Ngakhale ndili mdzanja lako, koma nenera kukhala ndi malamulo amene ndingayendetsere kuti nditsatire. Ndikachita zimene ukundifunsazo, kwa ine kuli chani? Mwina ndikusiya ndi moyo. Ukuona ngati ndingakusiye ndi moyo kuti umuphe bwana wanga 7? Ndimadyera mwa amene uja. Ukamudyeratu ku gehena amene uja. Ndio ukuona ngati ndiope chani ineyo. Zako uja adafa. Mkazi wako adafa. Ndikuzoti sungandiphewe. Pokhapokha ndiyimbe foni imeneyo. Chifukwa nkapanda kuimba. Sungampeza ameneyo. Ndikukhulupirira kuti Keli asangalala kwambiri pa nthawi yake yomaliza ino. Ukamba dzichani kodi? Ndikukamba za Keli kulumikizana kwawo ndi agogo ake 7 panopa. Amene ndikuganiza kuti panopa anyamuka akupita. Bullshit. Sukudziwa kumene ali. Size ya ball.
Ukudziwa detective Abigail Melega alibe chisankho pakadali pano. Odi farm mesa kumene kuli kheli pakadali pano kodi ndunama. Tione maiti anu yonde. Ma detective. Agent Bodwell. Power, ndine Stella Ndau. Tsika nayo. Ndorelezeka. Yeah. Tekuntenga. Tema ningayi ndikuzeni. Mwana wera papa tikumpasa nthumazi kwambiri. Amakhala ndi mantha kwambiri. Pakufunika tichoke kuno pa 15 minutes. Okay. Tili ndi vuto. Za jamba. Ambo yanga. Mwalolera nje kuti mpandiwe. Kelly. Dzuka tiye upite naneno. Ndawe idali bwanje. 5 minutes basi. Mwakonzeka? Yeah. Ntaiwala nikiresi yanga ine. Pepa ntakhangalira nzizimutsa. Osadandaula.
ndikukhulupirira ndiwe amene ukusunga chidzukulu changa. Ntchito yako iwe ukhala ngati sikufunikiraso. Sikubibezekana ndigesyanga. Nda ameneyo. Akandikamaliza ndine kangati utsire za mpira aka. Come on, baby. Nchaiveza. Usachita mantha. Zina langa ndi 7. Ndine bambo wa mai ako. Agogo ako. Awa. Ona. Ineyo ndagogwanga. Ya. Mmadziwa bambanga ineyo. Ndiwadziwa kwambiri. Ndinzanga wabwino kwambiri. Andituma kuti ndikusamalire. Ukudziwa? Ukuoneka ngati mai yako bwanji. Atati salama nena zimenezo. Maso akuoneka bwino. Ngati kaduwa. Ukudziwa? Ayo oto anali kufunikira kwambiri pa moyo wanga wonse. Anali okhulupirika. Ngati iweyo. Ndikukhulupirira kuti akuchitira umboni zimenezi kumene aliwo. Zonsezi. Matero? Ndikukhulupirira kuti akhala osangalala kwambiri. Akazindikira kuti uli ndine. Yeah. Tingamakale kuchinyumba ngati chinochi. Bwanji titapita malo abwino kwambiri. Kopita mphepo kwa dzuwa bwino. Kodi tizikaona nyanja choncho? Yeah. Atati akabwerako? Kumeneka. Come on. Kelly, huyu ndi Hana. Ndi wabwino kwambiri. Akufuna akhale nzako. Hello Kelly, ndanyadira kumana nawe. Ndishani imenesha. Oh yeah. Makombola amenewo. Udziwa, tayandikira Christmas lubacha. Ndipo ine ndikhala father Christmas wako, ha?
kuoneka ngati ndi ochilimika. Ndakutayira mtengo. Osadandaula Thomas, ukafa. Kelly ali ndi agogo ake kumene anayenera kukhala. Unijedwetsa bwanji. Ndiwitere apa koma. Sachamba. Aoneka ngati makombola achaleka rere. Ndiwe mtsikana wabwino kwambiri. Tiyenera Charles. Ndikufunika tichoke kumalo ano basi. Daddy! Nthawi zonse mangodziwiratu. Ndili pano. Nkhope yanene tani kodi? Palibe sweetie. Ndili bwino. Kubera goga. Bwera kuno kayi mwana wanga. Tikudziwana kayi tukoma. Ndiyansowa kwambiri ngati mayi ake. Sukuganiza. Agagwa ndine tupita kunyanja kuti sanakuzeni. Sagogo ako amene sweetheart. Kumatera matero. Usasamale zimene walankhulazo. Nsiyeni mwana ya 7. Tsitsa mfutiyo. Ndifuna ndipita kula babanga. Shut up. Tsitsa. Sindifusa soka jigena. Chima menana nera. Ndakandi kudikira zimene kwa nthawi itali. Daddy! Ndili ndi mantha.
iweyo ndimakutenga ngati ndiwe mwana wanga, koma unatenga chilichonse kwa ine. Ndinakupatsa mwana wanga ndikundipanga chipongwe ine. A 7 inu ya Chelsea. Zitelevomba Chonde musaka babanga. Ndiri bwino sweetie. Yeah. Diego. Zata. Ndiyo tetedzeka sopano. Okay.